Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Yôhan, kdrêč 20, êlan 2 truh kơ êlan 8. Aguah ưm hruê tal sa hlăm hruê kăm, adiê dôk mmăt, Maria Magdala nao čuă msat. Snăn ñu ƀuh boh tâo klŭng leh mơ̆ng ƀăng msat. Ñu êran wĭt tuôm hŏng Simôn Pêtrôs leh anăn ƀĭng kna Yêsu khăp. Ñu lač: Arăng mă hĕ leh Khua drei mơ̆ng msat, leh anăn hmei amâo thâo ôh ti anôk arăng dưm ñu. Pêtrôs wăt ƀĭng kna sa anăn nao mtam kơ msat. Jih diñu dua êran sơăi, ƀiădah ƀĭng kna sa anăn êran pral hĭn kơ Pêtrôs, leh anăn truh êlâo kơ msat. Ñu kui iêp, leh anăn ƀuh čhiăm păn dôk tinăn, ƀiădah ñu amâo mŭt ôh. Simôn Pêtrôs hlue ti tluôn ăt truh mơh. Ñu hlŏng mŭt hlăm msat. Ñu ƀuh čhiăm păn dưm tinăn, leh anăn čhiăm kluôm boh kŏ Yêsu. Čhiăm anei amâo dưm mbĭt hŏng čhiăm păn ôh, ƀiădah klĭt leh, leh anăn dưm sa anôk. Hlăk anăn, ƀĭng kna pô truh êlâo ti msat mŭt mơh. Ñu ƀuh leh, leh anăn đăo leh.